Halo Giket Mili, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Legend Sumping, Sampurasun Rempes. Balik lagi di channelnya Cat Mili, My Cat is my family. Oke, wajib di video kali ini saya mau bagiin tips lagi karena kucing saya sekarang lagi ada yang flu berat, sirudet. Kemarin dia nggak mau makan, nggak mau minum, jadi nggak makan sama minum sekali. Keadaannya udah lemes. Akhirnya saya bikin racikan lagi biar kondisinya bisa membaik dan dia mau makan dan minum lagi supaya kondisinya nggak makin buruk ya. Nah, mau tahu seperti apa racikannya? Simak terus videonya ya. Oke, buat Giket Mili, jadi di sini saya pakai 3 jenis obat yang mau saya racik. Yang pertama ada amoxicillin sirup kering yang 125 mg atau bisa pakai Yusimok kayak gini. Terus ada Immunos 2 tablet dan acetylcysteine. Ini udah sisa pakai karena ini obat batuk flu saya dan mau saya pakai 2 tablet aja. Jadi Yusimok ini untuk antibiotiknya, Immunos untuk imunnya, dan acetylcysteine untuk batuk pileknya. Kita pakai 2 tablet saja. Nah, jadi campurannya Yusimok 1 botol, Immunos 2 tablet, dan acetylcysteine 2 tablet. Sekarang kita keluarkan Yusimoknya. Ini 1 botol yang 60 ml. Sekarang kita mau gerus dulu Immunos sama acetylcysteine-nya. Oh iya, saya lupa acetylcysteine ini adalah kemasan kapsul ya, jadi nggak perlu digerus atau kita hancurin. Jadi isinya kapsul kayak gini. Jadi kita tinggal buka aja dan campurin ke amoxicillinnya ya. Sekarang kita langsung campurin aja. Saya mau masukin dulu acetylcysteine-nya. Nah, sekarang kita masukin Immunosnya. Saya sengaja bagi 2 biar nggak tumpah-tumpah ya, biar lebih gampang lagi masukinnya. Jadi saya bagi 2 aja. Oke, semua obat udah tercampur. Sekarang tinggal kita airin, cuman saya mau kocok-kocok dulu biar kalau masih serbuk bisa tercampur rata. Jadi nanti pas diairin nggak ada yang menggumpal di bawah. Oke, sekarang kita tinggal airin. Dan ini udah ada airnya karena tadi ternyata kameranya mati, nggak kerekam. Ini udah ada airnya sebagian, dan wargi tinggal kasih airnya sebatas ini ya, tanda panah merah ini. Jadi ini adalah batasan 60 ml. Ini hampir setengahnya. Kita isi saja. Tinggal nambahin dikit lagi. Nah, tadi saya udah kasihin air juga. Jangan sampai lebih dari panahnya ya warga ya. Ini sudah mencapai batas maksimal 60 ml, jadi airnya segini. Sekarang kita kocok obatnya biar bercampur rata dengan air. Nah, dan untuk pemberian obat ini dosisnya yaitu 1 ml 2 kali sehari. Ini digunakan selama 7-14 hari, jadi gak lebih dari 2 minggu. 1 botol ini bisa dipakai untuk 2 atau 3 kucing ya warga ya, daripada nggak habis. Jadi sayang ini 1 botol bisa dipakai lebih dari 1 kucing. Bukan berarti 1 botol ini harus habis oleh 1 kucing ya. Kalau misalkan wargi tahu antibiotik itu harus dihabiskan walaupun kita sudah sembuh.
Karena ini dosis yang diberikan cuma 1 mili, 2 kali sehari, gak mungkin ini bakalan habis dalam waktu seminggu atau 2 minggu oleh 1 ekor kucing saja. Oke, sekarang kita kasih aja ke kucingnya ya. Nah, wargi lihat, ini kucingnya saya. Kasian banget kan? Hidungnya udah mampet banget, dia nggak mau makan, nggak mau apa. Tuh, batuk-batuk terus, sama flu berat. Kasian. Jadi saya mau coba kasih obat ini, semoga kondisinya bisa membaik ya. Lagi sekarang saya mau kasih kucingnya obat yang tadi kita bikin. Kita kasih 1 mili aja. Nah, ini saya pakai suntikan yang 1 mili. Cuman tulisannya udah pada hilang ya, tapi ini 1 mili. Kita coba kasih kucingnya. Ini berontak, jadi dikit-dikit aja ya. Ini sayang. Jadi kalau misalkan kucingnya berontak, kita sambil lus-lus ya, biar dianya juga tenang dan obatnya bisa masuk. Ada dikit lagi. Pintar. Obatnya udah masuk semua. Dan ini cenir juga sama. Tuh, flu-nya lumayan berat. Sampai mampet kayak gitu, meler. Ini udah saya elak. Tadi asalnya tuh sampai mengerak gitu. Dia susah buat nafas tuh. Jadi saya mau kasih juga obatnya buat si cenir ya. Nah, sekarang saya mau kasih obatnya buat si cenir. Tuh, kasian, mampet banget. Suaranya sampai kayak gitu. Nah, ini saya mau kasih dia 1 mili aja. Selesai. Semoga ini bisa membantu penyembuhan pileknya ya, sama batuknya. Oke wargi, ini kondisi terkini si Rudet. Semalam dikasih obat. Alhamdulillah paginya dia udah makan sampai habis dan udah baikan lagi, dia udah ceria lagi tuh. Yang awalnya kemarin tuh lemes banget, gak makan, gak minum, gak apa. Dia cuma diem di bak pasir aja, tapi sekarang dia udah baikan. Tuh, walaupun masih ada meler-melernya, tapi udah gak mampet lagi. Ini baru 2 kali dikasih obat, jadi malam sama tadi pagi. Cuman tadi pagi saya nggak sempat videoin karena saya mau kerja juga, mau berangkat kerja, jadi nggak sempat. Terus sekarang pulang kerja saya videoin. Semoga obat ini bisa manjur ya, bisa benar-benar sembuh tuntas atasi flu dan batuknya. Nah, itu dia wargi obat yang saya racik dan saya berikan ke kucing-kucing saya yang lagi flu berat. Dan alhamdulillah setidaknya ini membantu ya untuk mereka menjadi lebih baik lagi dan tidak memperburuk kondisinya saat ini. Yang penting ketika kucing kita lagi sakit apapun itu, mereka harus tetap makan ya. Kalau tidak kondisinya akan lebih parah. Jadi kita harus berusaha sebisa mungkin gimana caranya agar mereka bisa makan, minum obat dan sehat lagi. Oke, mungkin buat bagi Mili yang kucingnya juga lagi sama, lagi flu berat, Wadi bisa lakukan cara ini untuk memberikan pertolongan pada mereka ya. Tapi kalau misalkan Wadi ragu atau Wadi punya budget untuk ke dokter, lebih baik Wadi periksakan ke dokter aja ya kucingnya, agar lebih ditangani dengan ahlinya tentunya. Oke, terima kasih buat Wadi semua yang udah nonton. Jangan lupa untuk like, share, komen, dan subscribe, serta nyalakan lonceng notifikasinya agar channel ini bisa terus berkembang ya. Saya pamit, terima kasih, sampai jumpa di video selanjutnya. Sampurasun.